Tá sé go fistrach. Is my all should go David fós color gouch. Vanessa. Sure. Oh, Berni. Tá ein Sarah. Tór orlach digs ní fis céir dhéana sí. Well, dim sé roiad an orsa. Sé go David a caiinslam. Tá seo Aibreán. Brna, tá sam go ngáilín sé nach chun póstach. Ach ní me se sásta eisna fós a ddíoch mé go bhilinn se rósan. Cá sé hiiscins, go gá me se críimnú agus a rud ceart a dhéana go evan. Is dhéana héana rud ceannach me máid, nach dhéana. Tá bhí lacha buchas a bhilm súna, ach míle buchas letse. As a gún agus has a gúd lit fad. Sinna hapade. Feic mar ístar maidin thu. Ja, go leor. Agus óna, cumre, be careful out there, my daddy ain't. Well, bhhair níl dáta go faoi. Achas commasach go deo an Gardaí ón. Mu se béis. Well, le bheith cin chana fáide a bhfuir déile le daoine agus a bheas a bhí cearap. Man go be go bháide chuid mes na chuid fáide chanarid. Na bheith sí gar bheith bir scoutiarí. Fáidir go bheith tú se feidir. Seadan is canál díalan mar dearach. Díalan? Se. Agus be muid ná nótaí chuineal ar rud a be éhirach agus muid tarhhair I Máire bhfuil said. Tá said be muid ná súlhéar a chuineal ar chósaí ar nó a drámóg se tá ggól sa deolachs mar se. Seadan áit bhfuil cáin agus áireachas scrífam. Agus mar hamplan is na me teachta níos an seir maidin. Chnig me nachhfuilach 3 seachtain í fácu ag nóirín fáric, nó go mé cáin le ní chuir cá ríisteige. Agus mar me sé sin díntaige, tuiste go nám sinna feidir, ín se me se go te agus féta tá sainte go na Gardaí. Chaipsúáide. Níor me sé gar le spiadach ten mo chuid cuasa ná, é? A tú chuinú gur Garda ní siú feidir. Garda cúnta meháide. Tá sam. Ach tá se go ghólgas sort antilí chuir I bhaim nachhfuil. Agus tá se go ghólgas arna sa freisinna feidir, mar geall gur méid a bhean. Céird faoi treasure hunt. Ar a máil sin bheith na gasú sa talach agus a bobbal an an pís a chráicmáintas. Cadéapa? Oh, anas mína bheith sin riada. Oh, bú tú cínta? Ní just rá sin óil? No, I ceart fada gote. Tú sin pobl a fad le chéile. Oh, Caitríona, dom tá mánig got. Oh, cad é? Bedig me mi sprahart a chud sef síach an carúrin. Oh? Ja, ha mín chun Tóraíocht Taisce a groch an ergad a bhailúd an tailach. Agus bedig me mi slorug fógríochta fe, an radio. Cad fa? David, na bach leis sin. Tá mai cínta go mo chuman ar róise rins fógríochta thuirt chuin ar a chlár hain. Lárim se le. Nis se bhéit an mud tíú reisir an nabar?